Mpige makofi ya juu Yesu wetu. Tumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Sema Yesu asante. Sema Yesu asante Mungu. Kwa kibali umetupata siku ya leo. Kukusanyika namna hii. Sema Yesu asante. Palipo na shukrani kuna mahitaji. Oh, tunahitaji Mungu tumuone. Nataka Yesu tumuone siku ya leo. Nyosha mikono yako juu. Useme Yesu niko mbele zako marafiki. Oh, sema Yesu niko mbele zako. Jina la Yesu. Sema Yesu niko mbele zako. Jina la Yesu. Neno la Bwana anapokwenda kuhubiriwa. Jina la Yesu. Nipokee. Nipokee muujiza wangu. Nipokee majibu yangu. Ishara zako. Nipokee. Ishara zako. Usionekane mahali hapa. Karibu Yesu. Katika jina. Mahali hapa. Karibu Yesu. Haleluya. Mahali hapa karibu. Karibu Yesu. Mahali hapa karibu. Karibu Yesu. Karibu Yesu karibu. Adhimisha leo kumeza kwa. Karibu Yesu. Haleluya. Mahali hapa. Karibu Yesu. Mahali hapa karibu Yesu. Karibu. Karibu. Tuangalie Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunakupatia kusikiliza sauti zetu. Wewe za maombi yetu. Sikia maombi yetu. Tunakualika hapa katika meza ya Yesu katika mkutano huu. Baba tunakualika Yesu tuangalie kwa macho ya tuangalie kwa macho ya huruma. Tuangalie kwa macho ya upendo. Tuangalie wewe sadaka. Na Mungu tunakupa katika mahali hapa, tunakupa katika mkutano huu, tunakupa katika ibada hii.
tulimisha watumishi katika jina la Yesu. Atuzunguruke Roho Mtakatifu, hudumia wana wako, hudumia kanisa